Hey, yho, naniphi philani. Ndiyozibhanqa ngapha eKomani sana, eKona House. Abasekomani bazawuyazi ke iKona House. Mamela ke sana. There's this other time ke ndijola nalo guy, yeva. Siyajola kumandi. Hayi, ufike iminazana ethile ke sana. Athi ke uguy majonga mntu wam, ngicela kaloku uzundilinde nxa utshayisa sizohamba. Ndibe ndiqomba yho, ndiza kulinda mntu wam, yeva. Jonga, nyhani ndimlinde uguy. Yenina xa kuthiwa trust your instincts, trust them. Ngazi laa mgaranto weSprite, themba indlela oziva ngayo, hlonipha unxano lwakho, Sprite. Jonga, sulala kwii-instinct zakho because they are never wrong. Mamela ngoku ndimlindileyo uguy. Kukho laa nto mani, siyayazi ke thina zi-ladies, laa mgowo, laa prim gowo. Umane ufika ne, andikayazi uba kuza kwenzeka ntoni ne, but kukho laa nto ikuasharishayo to the real mgowo. Uyayiva? Imane sithi into engathi buziphi, ivula intliziyo kungene umoya we-ice, ikutsikile iphinde iphume, something like that. Ibe ngathi inazo neenaliti. You don't know actually uba ufila kanjani. Uyayiva? Jonga, ndimile ke apha jonga, amlinda ke sana umntu wam. Ndathi ndisalindile inoba iyaphela i-30 minutes, yeva, ndilindile. Fike igirl ime apha ecamkwam kwesi spot ndime kuso. Heyi, ayintle. Jonga, ndimfutshane ke. Ayintle. Tall, dark, chiscop. Yabonakala amatsherane echiscop. Ukahoba andikabathandi ncam. Andikabathandi ncam abantu abanechiscop. Okay. Jonga, nyhani ayifike le girl ime apha ecamkwam. Ime ithi, manijonge ixesha kuba, eyi, kukho into endimlindi. Kukho abantu endibalindileyo ke apha. And ndibalindise boyi-2 ngexesha elifanayo because ndiyayazi uba kukho lo usoloko late. So ndizawuhamba noqale wafika. Kubekho ifika laa nto ithi hwi. Heyi, kubekho ingqele lapha mani, ndizive uba heyi. Ingathi ndizawuba fluish. Ingathi ndizayinida nebathroom. Ingathi ndiyalinida nepheyile. Jonga, fike ke sana le girl, simile ke nyhani iyazithetha ezi zinto zayo. Ndibe ndiqonda mani kukho laa moment imane indizuma out of the body, iyondibeke emonti iphinde indibuyise kwangoku. Kubekho laa moment ithi wawuke waseNamibia, iphinde ibuye. Yenina kanti ndichechelwa ngumgowo. Uyayiva? Jonga, heyi, ime igirl. Ndiqonde heyi, hayi, ndiyapenika mani. Kukho into ethi lo mntu lo ulinde umntu wam. Kubekho into ethi jonga, susuka. Mthinca, hayi, ndimthinca, awela indlela. Ndiqonda uba hayi, ndiwela nawe nontombi, ndiwela nawe. Uba uyawela ndiya kule ndawo uya kuyo. Nyhani ndime naye. Athi oh, nangu sefika. Hey, uthe xa athi nangu sefika ndoyika nokujonga ngemva, yeva. Xa ndithi yayingathi ndine-stiff neck burobot. So xa ndithi ingathi sendine-stroke. Xa ndithi nguye ngqo unkqayana wam. Ugirl unenkqayi, ubhoyi unenkqayi, kumetshisiwe. Mamela ke, afike umfana, yeva, sime soyi-2 nogirl. Did he not greet me with his liver? What? Hi Black, unjani? Ogqiba athi kulo girl, hayi sithando sam, uyamkhumbula uBlack lo undenzela iwashing undihlambela necarpet phaa endlini? Nguye lo. Akhuphe i-40 rand. Akhuphe i-40 rand athi nathi le 40 rand ke bendenza kunika yona for uthenga isephu so that uze ngomgqibelo uzohlamba laa methi phaa ekamreni. Yenina, ndibhubhe. Inoba sendisenzelwa netshilo litye at that moment. Ndifefi.
Jonga ubukuzibone eza nightmares kuwabonela amaphupha siwaphuphayo uleqwa ube ngathi unechepisi eninzi apha emlonyeni uyafuna uthetha but ulwimi ngathi lidumbile ngathi uthi bro xa ndifikelwe yilaa nto ke baba ndiyafuna ukuthetha umlomo ugcwele ichepisi yomoya. Jonga wathi uboy bendicela ke siso sesiyithenga black sendingublack ngondothuka naloo nto mna uba ndingublack sendingublack mhlawumbi nasefowunini ndiseyivwe njengoblack nyhani ndihambe sisi amadolo awangevezeli sisi ndandiqonda ngase ndichophe nakwitroli indlela endityhafe ngayo andikwazi nothetha. Jonga sahamba sisi yandiva ndithi kuFriday sangena eSparks sayithenga isephu wathi uboy jonga ke black igcine kuwe mani le sephu sakubona Saturday uyayiva okay athi bye ndisastashekile ndinganophendula uyeva nyhani bahambe nogirl ndithathe iteksi ndigoduke ndifike endlini ndilale ubuthongo andiyazi ibranti yenzani but oba buthongo ndandibulele yayibubuthongo bebranti ndabulala ndabutya ubuthongo yandiva ndithi ndilele ngoLwesihlanu late wafowuna ustock sweet yho ufowuna ehleli nabani nogirl fowuna esithi black hayi kaloku ungabi late ndicela uze kaloku uzohlamba la carpet uyeva caba ndisespikeni ke nditsho ke nam uba okay. Jonga fine xa egqiba ufowuna ke ubrothers asende imessage ethi mamela mntwam ndiza ku-explainela everything ndicela uzuze uzoyihlamba le carpet. After that ndiza ku-explainela it did I not go and wash the carpet because ndingublack. Yesisi ndafika kwaGuy ndayikhupha icarpet umolokazana sala eshiquza ngezilipasi zikaGuy uyayiva ezi ndidla ngoshiquza ngazo. Yho anazinto nina sana jonga ndayikarabha imethi umedem endibukele inhliziyo ilihlwili yayingathi ndihlabe ephangweni jonga andiyazi ipain kaYesu ngela xesha wayehlatywe ephangweni uba yayinjani but that day jonga ndandiyifila ipain ephangweni uyayiva ndandiyifila jonga ndayihlamba icarpet ndawugqiba wandinika R100 wathi enkosi kakhulu black uthi namablakisto enkosi kakhulu next time wabesithi lo unentloko emunciweyo ngathi zimpundu zethole wabesithi jonga black next week izaba zingubo ndabe ngiqonda uba see me no more andizafuni kwaloo explanation hlale ndizowuhlamba icarpet komnye umzu ngelo xesha yakwam mna funeka ndiqashe umntu kuqala. Jonga ndabona ngaloo mini uba all along ndithi mna ndijola noGuy kanti ndingumablekisto kanti andinamntu wandibonisa 99 xelela ngama-DO ke mna ke